le li eu te pia ia te koe a wawa e whae ai. Tusi whai sa mua e mau mai te Mafaufau o maruenga ne a stolo. Maruenga ma sa kua iwa whai ku mua sa ia o iau. Whamaro wangu nei. Ai aro fua I lo mātu wola, ai meise le tere o manuia ma whanau iama. Kua e momo mai ane tusi leo e rangalia I o ane nene tātou whaitau winga. Pe e te alofa mai I a tia. Ia e muli mai I a tia. Do you love me? Follow me. Mana ia tātou whanmorong, Mese le tusi lena tātou whaitawina lea mai ele tātou mkua. Nā to e whakula ma to e whamanatu. Le tala o to e tū. Me ana tātou malanga mai, o mātu le teini le mai aso mō mua. Tau tino Maria o waai le ni. Le isi aso sa so o o le afiafi. Le fio atu Yesu, o tū le o māti tonu. Iau tō file mu, iau tō manuia. Varu aso e waai, to e fio atu Yesu. Awa iai whatasi matonu. Lena tātou tala noa iai nā mai aso. O e tali tonu mai ea I nawa e waai mai. Amu ia e le waai mai e tali tonu mai pea. Nā o tōna I atu nā aso, o vai aso pe o whasore. Nā le tala leo to e anga I luma. E roko le anima o tuku le pā. Ai whamai o leo a whai ngā pētelu. Nā toi fo. Toi fo I le mea na whai mō moele I a bēna so. E mai lana tala I leo so. O le la walu te whanau. Me la walu te whai le mea o whai mō mua. O me la o se tato mō. Ma mea fo nā. Le lai whamai na tala o haru le pō. Whamota pea le amatanga o le tala e le whai le o teme le wala amina I Yesu. Haru le pō le se. Malama na tae au. E mai mai o le I te mata le kutu o tu hito le matawhama po le tai. Tau pati. O ai te mata le I wala au mai Yesu. Mo ni tohi. E le se mea. Lafo le upema. Lafo le upema. Pea la uto e vipi. Me mai la upema. Lafo le tu matau. Maroko me mo mai toko le buena to solo upema. Tanto falo mo lau mai. Se lau lima se futoki ala po. Mai Yesu mai foi tanto. Fenga no le me ai le amata I no tala noa. E I pete. Mai Simona. Le atali. O Iona. O Ioane fo. E te alofa I a te. Te alofa I a te. Whanga au te mai māmoi. Feed my lambs. E le tue mā e le ia se mā. Simona. Nā ta li I o Ioane po o Iona. E te alofa I a te. Te alofa I a te wai. Whanga au māmoi. Feed or tend. Tausi. Tausi au māmoi. Tend my sheep. Ia ia ko se mana mo tu ia. To tawa ko fo. Simona na tari I o Iona. E te lofa ia te. E komenta. Ma te pete. Hurt. Ashamed. Le mautonu. Me ono ofisiri fato. Me tali pete. Le ia wa sila fia me uma.
Te se tane se tanga to boita. Na te lo te lofa ia te wai. Melta. Feed my sheep. Ka whanga o ngā moe. O tato matua whai mai e te alofa mai ia te. Muli mai ia te. Umona tali Yesu, umona whama siri Yesu tali pe teo. Ka mai le whetalenga Yesu. Waso e tau me lea. E pulea oi. Pulea oi pe fusilo fusi pa au whailo ofu. A oi na matua. Sai oi isi tamata ma. Ave oi le mea e te re loto ia. E whamai whapara ma ramanga i wani. Whaatahatare a Yesu le awala. Just reminding, kind of saying to him, that's the way you're going to die. Well, we're not sure. We're going to die unless I say. Yeah, also we're going to remember, muli mai ya ja. A ui ole, tapu te tāko i tau le whiwhio me te uia. A whai e whisi whāturu, ma staka te aoe a te watu anu tali a whai so. E le oso su whiwhio. Mo te whai a oma hoi ita. A whisi so ma te mi ja ma le a kasi a whiu wha mana. Ia mele o le whisi le whai a. E le tau na ita pe te. Ia o toi whakasa, ngāhi i Yesu. Pe se ma le mea na mwhai. Ima tua whai, pe aku Yesu, e anu lea te ioro tangata i Jerusalem. Sa waina whamasinoina. I wai na tumina atu i limo tangata ma whasato wani. Ia se si na oso a tamalea. Ia li i lea i awa. Ia i se mea whapena e tupu ia oi. Pea te alu iai. I will follow you. Then why are not on fire? I will follow you. It's a love for you. Follow me. No. Itu adalah tulisnya. So, kalau mana le, ile pe o ngandal mai. O solo tele. Fato. Yang tatu mantalam tatu mo mai ya masa. Utala Yesu na fai ya ile te ile no so ko ipeta. A ole vini mol taia. Fato na there's something funny. We know to start to speak. They do funny things. And sometimes the stories of the Bible but they speak to us about us. O leo moto e whamanatu e Yesu, whātou wana whahiti leo. O leo moto e tū le li, pēa na whai atu laso le. O uman whaasao tonga. Masa na salo tonga e le ia Yesu, toi salo a Yesu, anu le masa salo tonga. Now the ball is starting to roll. O leo a matano ta avale le whanga moe o le atua. Ta lai le toi tū. But something has to be confronted. Leo moto e sawa Yesu wa sama I mo pete. Leo mo le talia le mele ai pete mo na fofona. Wa no e si la fia o le rofa ia. I think Saota la pete. He loves Jesus. E se masa o dia na me ta po ia le no whawhiti. Leo ta
sa Yesu to fa sa. Pe fa malosi fa manatu. I know you love me. Lama na tamu Yesu tau le tala. Teni te tala mo, te sa lotu. Awe na to ina. Fusi sai isi tamata. Fai le me te le lotu ya. Fai tato ai e faletino. La tala no faletino Yesu. Lama le sa tala na atato la iti. Tato tala mo, tato malos. Fai tato, no tato malos. Ya tato matu. Le tato mai falo na matu. That's what happened in life. Happens in life. If it was so, I saw the matu. Tingana fe e le mana o fai ya. Yo una sta no le to si tama matu. Ya la tala e fai tu nei tama le mana na te fai na. Ala o fai ono vale fai pe fa. Au tanto o le to tala no Yesu le mama o pete. Le tala no Yesu le te mele mo tu o le fa tu. O le o si la fia e so mai o fa ali o ia. Ono le awala o le oti e pete. No mino le to tala fa le mama. La titi le fa tua pole. E fefe pala ai. Ai a ho na mutua. O le atamata o mai fusi. E la uta pole ia. Tomo le wikana na fina ngalo Yesu. No, tamata le o pete. E ia tala tuku o le tali per e kalesia. O Peteru o le ulu wai popelea. He was the first pope in Jerusalem. O ia le ulu wai te tai o le kalesia. Ai o Peteru fuku na maliu wha pena fasia wha maturo. E le nofo inga ala tuku tau o ni. Le ia le tala wha mai e whai atu ia Peteru. Wha sa tauro Peteru mai Peteru. Wha lunga mai o le tala wha mai o wha tu sao mo le awala na maliu wa Yesu. Ia o tama tuku o le tali e kalesia. Pe moni pe le moni. A le wha mo moe. I le loto tele o tangata le Peteru. Sa o tala Yesu. O le tala le si le ma feita o tatu o ngana. Tala e wala o wina o le lile o sau. Sau o le fraseio. E le tu aina o fraseio hui e open no Mafaufau. E lua o ma fraseio i tolu le maro sa. O le au mane ta o le hi lau le ngā mai pou. Ia mai si au ta o sia mai. Ta malanga ka fiu mau ngana tau le fai o sui. Fai o sui mele fa mele tu la fo. Ale mena leo na au sau i tam seko. O lona tan tonu le. O tan tonu fa mahoni le. O lona tan tonu mo tangata i le tau tangata. Le tau ofta wei tangata ki siang. Tangata am sau na fai le. Kamu soa i te leo. E te le atu pulang. E whai atu la iei wa mai langa o saua hoi ngā masala i wa suilo nga. E le iang salsa. O mena whai saua la whai lona tali to munga i le tua. Alu o le fono le au santelingi mai le tusi. Ai alu sai sa. Ai ala tangata i loa o lai tapua i a Yesu. Tangata na sai mai lona lama whamana. E leo le Mesia le nā. Ia le tātou tala le tātou whaitowi. Le ngata i whaikoonu ai tango e whaitau le anua mai tōta. Le mai o fukua. Teia le pula. Le hane mea e sa wāma iai. Oi. Wā o Yesu. Le te sa wāma. Meu tā wasu. E alu whāringa ia ane mia. Tangata mi o tonu. Alu o le tangata le o whiwhilia whai mai. Ave o fina ngami. O tangata mai whara o mai. E ave tangata ese, ave tupu, ave tangata Israel.
tala fai tau i tusi le amatanga le tala. O fai mai ma le tala le tua ia awini. O te whaahali a te ia, rero mai, e tusa o ti ngā, o le a o iai o ia, ona o i mo. Lenga, follow me. Nada me mo le follow me. Ele na le muli. Muli, so inga mea. Ai maise na o ti ngā me whaita. Le ola malua, le ola tautua, le ola tautonu i le atua. Le atua e whiwhi. Le atua pala ai. E whai ma le lotu tautonu, lotu whatutua. Wala au e le atua. Wala au e le atua. Follow whawhia. How do you follow? E ti ngā nei tātou te whengai. E whakman mua tele au tātou wora ti ngā, wora tautua le tua. Ea mai ere wina tātou tua ai, wora tātou wora ere nata i lau lama i nei. Le ola e tahu, le ola e whakabau, le ola le toi tū, le tātou i whakana tuina i ase. Ta lamo tōru se furu, Oi tau ma e ese le mānei. E ta tala ai whai mai te vi. I vi wa e whae a ina. O leo mai whapertania. You have drawn me up. Lifted me from the mau. From the grave. E ringa vi. O tau e ese le mānei. E tamutangi ai whai salamu o whai mai. Lana waro o tipa whai le vaino vi. Nana ngaro ui for porpala ule to ola. Te ma foi no vi etro porpala ya te vai. Ole loto fia vi, fia muli le to. Ina ia na bo se di ino. Ia rama ne te ta do fai to nei tu sina. Tu se le fa linga le lima su martasi o su marfa. O le ato o le langi le ai e langi. Ma ia nofo ali. E te tulu e lio to i na e rosu fumar wha, lio e mau manu e wha, lio e wha o le myriads of angels. Ai tū ai uma le te maa. Ma e whaulinga o whasia. O ia le na mwhaiuna tu tala ina le tu sita ai mo na whailong. A o le winga a tōra se o le whalinga. E nā o vi inga lama o le tu. O le wa aia Ioane, o le lo sawa ina le kāresia. Wha manatu i ai nā tō, e toi tutu whātasi a lei nā tō, o a ngelu whātasi i le langa. Nā tō i te pepese ma vi, wha manu inga le lofo ma le anu leina le tā. Ma nei atu si whiwhiria le kāresia i. Ia so a tātou whanata pēr. Lea mai e whapenata tātou pe o le tuina leo ke te. Te lea na whai tātou wholama i te no te. A ono tātou vai nga nawa whata. Leo te lea na tātou le whai na whata hu. A loko koe lea o whamai tui o lamu. Mako whawai mawhtama hoi e wā. Te mi hoi tātou whai mō tātou. Ele ia se ela tu foi lista mata, tu ia. E te le no tato o agora vai, tamil na vai. Ai lá. Tu mo le vai tu ai lá tu tau ta o tu não. Ai se le tu lista mata, tu ia lá o cara. No, I don't love you. Não, eu vou lhe dar a face A, B. Ah, tala o filho. Como le tala o le fa no to fa na. Fola fulano, não faz. Eu estou recebendo mais leitura, isso, monta tudo isso. A feita tudo que há no mundo aqui, tá tudo vivo. O mundo tá o ele sabe lá o mundo ele vai ver o tafa, bebito lu, né? Esse mundo, have to follow. A árvore follow. A árvore follow. A solo tua só que tu you follow Jesus.
a tu ulua le lima, tu ulua a pese. That's following. E he mana Yesu whape whango mo tātou. Ale mema na iero tātou muli a Yesu. E pito ni. E hoa fo I tenge o whaimata. O ia e tau o tau. O a whaimata e fo ia mo whasanga mai mo tātou. O le tātou te tuo o Yesu. O le tātou tali puni o le tali tā. Na ia mo se meo la tātou sona po le whani. Ala tātou para ai mo so tātou fia so ia o tafa ma tau tilo mele Yesu pesa o pese ia pe tātou te lawa Yesu ka tātou so mui po le no ko fe tātou follow me if you love me follow me ia o tātou tātou le mele fe ko feed my lambs tend my sheep feed my sheep tala nai tō e wile tō mai a tātou. E iei, nā moe tau lēn se le vai atu lo tātou. E iei o tātou tu te pēta mo tala pō, e le stamiti tala pō, e vai atu lo oi. Whapena e matai, whapena hui a hau, ma tātou oma. Ora wina na whaina iei lo tātou wawa no, e so ani e o vai atu lo tātou. Po le mālosi, po le tamawa ima, po le poto, po le hata mai. Feed my lambs. Tend my sheep, le si whaka. Pero minga laua, o e ai tonu o le winga wha, le ma moi. E mese I le vātu tusa o tangata o. Ia wano e whanga o mama. Minga, e whe oe o ea, e whe langolongo mahi, e whe tausia. Le minga o nā o le feed my sheep. We all have something to give. Ele nā nofo tātou, a feed kā koe isi kāma. E feed kā koe Yesu. No, we do things for Jesus. Pero minga nā o tātou wala tātou, ma le ola muli a Yesu. Le ola e le ngata, le ola le nengo. Le ola e whai pēa, le ola e whai. Tātou whamanatu ina pēa, le isa minga. E a reto o le wina, tātou tātou ua, tino me toto o pāsi. E a mea luna ola, e a mai e whai ma emo o tātou ua. This becomes part of our bodies. E mingo le vaema, wa vea ma vaema, le ola o Yesu to tomo o tātou tanata. It's a ritual, it's a rite. O le mea ma aia e tamata a iero no winga moni, ma le roto mo tātou ua. O tātou talia ina, so lolo ke riso, nei ase rofa siri, we become part of that. Se si ya le Yesu le atua so se mea whai alo whina ngaro o olo lotu. We become part of that as we celebrate this sacrament. E lewa lo mea ai lau whane, lau ai alo whane. No, it becomes part of us. It's not what we do here, it's what we go out and show to the world. Whahari ai o tātou. O e talia ina le tino mo le toto ke visu. Oe o le tamata e muli ma lofa I le atu. Lofa I a Yesu. Ina e whapena o no mai o tātou muia. E le ngata I rola. Ai oe lava I rola. E te lofa mai I a tea. Muli mai I a tea. Il suo fuoco. Amen. Malu mātou runga o malama, I wia, ma le lofa, ma le sili ese, o e le atua tōru tasi pari.
ma le alo male lansa mau mai ma futa mai ma to nei se yo le fa lo lava lewa ai ta so le a ai ka tai ele sacramento from tuma yo mai foi follow follow le lia ta tu li follow ya yo da ge suma fa nei o ta sui yo no lo me ni ta fo ele ni tula ya o te whatarofa. Alo ia toi pa i maurungu le tātu tā koinga. I lau sunga i tau sintanga ruenga ma whatua. E ngāta whoi lea, tina maroro. E pa i maurungu le tātu karisia. No wha ma tā whale whia. E ma ie mātutua se i o iaro ma tātu whanau. Ya pakiloa iaro ia whoi o tātu soa malo. E whai o tātu tā koinga whatasi. E kene tā whou. Yo maya tamlo sa ya por train foi ya talutas ya por foi train ya ngia ya no fal atai tuo leo fai un tato paso fatasi e do dua masina on ligo ma ole tato langa sam ya por pelo lele dio de manma bau ya pape foi da train ta tasi no faulu ya pe foi malu ya to frean pe foi malu ya to tu samal tio alusina ma vai de lepa ya pape foi malu ya to fa tol ya au ngafu ya se singa vai nei kalisia ya pe fasina malos ya wal so fota poi to mo kalisia ya me se foi fe mai ainga ya ole na u fa fonga ta kalisia ese ngati filia ya te ona samo e sunga le fa ngaina ile nei tai fo ya upu masani te ona lawaina to ngai muli fo nei bai de lauma e muli ya to e multui de ya on ta ko mo ole winga moni mane an moni ole lauma ole yasu ya moria tu le ngam fa tai no sunga fa fenaina ya mo le la ma tu fi le o fa fonga le kalisia e se ngati filia pe o na e penaina ya wale so fu nga lue male so fu tu tu le kalisia e tu to mo na ro pa ia ta tu tua ya pa tal ang le tu o lu fu ti lo sil ma fa le ngam ya wale fe na ye temba na ro na tu mo ta tu kalisia nei ya moya ruang agora final ya por esto fa na itua agora na wega sai mo lao mo dias